0-2 kaotus Gruusiale. Kui sa nüüd selle mängu proovid tervikuna kokku võtta, siis mis nagu valesti läks? Ega tegelikult hästi realistlikult ja ausalt, et ega otsed midagi valesti läinud. Sest oligi, et vahe oli väga hea. Ütleb, et Gruusia vääris täielikult juba esimese poole pealt eriti, eks, et nad väga selgelt domineerisid, et tegelikult meie igas mänguelemendis hätta nendega. Ja eriti loomulikult selle meie pressing kiirus ja nende palli käsitlemine ja see kiirus palliga, et me ei suutnud isegi seal nagu sammu pidada. Ja sealt käris me pidime vajuma poole ja ütleme, et siis kui see palli võitsime, siis me olime nii alla vajunud, et ega meil ettepoole käike väga ei on. Loomulikult ei ole rahul ka Šapovaloviga ees, sest et Andres, ma arvan, tegi teine poole palju rohkem tööd, et need pallid püsima jääks. Et Eesti suguse võistkonnal, kui vastas on kvaliteedilt parem, meil peab olema võimet, et ründaja suudab neid palle säilitada, et me jõuaksime võistkonnaga välja. Et me ei saa mängida ründaja, kes jääb mängust välja, et ootama ainult seda oma nii-öelda ründevõimalust. Kui me mängime omasugusega, siis ja suudame domineerida, siis on see võimalus. Aga ma olen väga rahul, et Gruusiaga tegelikult need kaks mängu saame, sest see toob meid jälle siit oma kodusest jalgpallist natukene välja. Mm-hmm. Ja sellist äratust, et see kiirus, mis palli liigutamise tempo, et see oli, ma arvan, väga hea ja äratas ära ja pani meid ka mängijaid siis proovile, kes saab hakkama, kes saab. Meil on üks mäng veel, üks võimalus veel, et saavad ennast tõestada ja näidata, kas nüüd nii-öelda, eks me ju treeneritena teame, et vastas grusiinid lõunamaalast, nad on tunduvad nagu aasta kaks meist oleks vanemad just selle oma mängulisuse poolest ja nüüd on nad tundnud ka selle ühe mänguga selle nagu reaalsuses ka ära ja et kas me suudame selle tempole vastata, kas meie kvaliteet sellise mängu tempo juures säilib või laguneb nii nagu ütleme siin esimene poolega eriti, et meil väga palju tuleb siis neid valesööte, pallikaotusi, ülehoidmisi, et see on, et muud moodi lihtsalt seal peab neid mänge mängima, kahju, et nii vähe lihtsalt. 2003. aastal sündinud koondise suhtes, ma usun kõik saame aru, et need ootused on mõnevõrra suuremad seoses sellega, mida see meeskond üle-eelmisel aastal, siis veel U17 meeskonnana erinevates maavõistluses näitas, et kui see vanuseklass on suutnud võita Prantsusmaad, Rootsit ja Hispaaniat, et kas siin nüüd kahe aastaga, kas midagi on kaotsi läinud, mis on nagu muutunud, et ütleme 2019 oleks toonan U17 läinud Gruusia vastu, oleks eeldanud sellist oluliselt teissugust mängupilti, kas see ongi mingisugune reaalsuskontroll saabunud? Jah, siin on väga palju täpselt sõnu, on ka kaotsi läinud Paskotsi. Sul ei ole Paskotsit, ei ole, Shane ei ole. Ütleme hea, kes olid võistkonnaga liidrid, ütleme, okei, ma ei, poisid mängisid oma suhtvõimete piiril, loomulikult saab alati paremini ja targemalt ja nii-öelda kontrollt, aga ütleme, et see on see aeg 6-17, 6-19 sa liigudki tead noorte jalgpallist täiskasvanud jalgpalli. Ja see on väga suurte muutuste aeg. Et U17 oli ju selline erakordne koondis, kes sa igakuiselt kokku teha treeninguid, olla nagu piltlikult klubi moodi, kus sa palju ja nende nagu ühtsus toimis. Praegult on nad kaks aastat olnud ikkagi oma elu, kes on tõusnud premium liigasse, kes liikunud välismaale, kes mängib esiliigasid, või U19 noori. Et kõik on väga erineval tasemel ja tegelikult see ongi see, kus siis kellest saab täiskasvanutes nii-öelda hakkama nii, et tegelikult on, jah, et need ongi midagi paratamatu, et see U17-19 võib väga palju muutusi toimuda. Et ma arvan, ma ei tea tegelikult, mis klubides need vastas noormehed mängisid, mis liigades, aga ütleme, et kui me kohtume kasvõi siin valikturniiril Austri-Ungariga, ma arvan, et väga paljud nendest mängivad väga korralikes klubides ja mitte noorte, vaid täiskasvanud võistkondades, et see on see, kus need vahed hakkavad tekima.
Aitäh, Martin! Edu ülehoomiseks, siis tuleb mäng teha. Jaa, loomulikult. Ja saaks kolm mängu mängida, oleks veel parem, et saaks rohkem seda tunnet, sest no, ma ütlesin, et ka ilma nende mängude, et ta ainult näidata pilte, ma ei tea, või mingid skeeme, et see ei ole, et siin väljakul olles siis sa hakkad aimu saama. Ja tuleb uuesti meelde võib-olla need samad Prantsusmad, Hispaaniad, keda võidetud, mis see mäng endast nagu tähendas. Ja. Nii.